Hoćete vi još kafe? Ne, hvala. To je strašno. Meni dosta jedna. Ali samo ta rečenica malo prije kad smo pošli. Ucu ideju, on će to razraditi, znaš kako pjesnički noće, tam na noć. Ne mogu. Ja sam noćas kafe popio, dosta je taman. Nema sad, nećem se Znači, ona ostaje, ništa nećemo večeras o tome govoriti. Hoćemo mi uraditi To je asi 5 minuta što toga tiče, samo mi postavimo pjesmu naš. Hoćemo ovdje uraditi 10 ili ćemo 9? Kako ćemo? 10 ide. Ništa to ako ona otpane, to je druga stvar. Dobro. Mi dovršimo to 10. Dobro, mi ćemo da znači ovi 10 ovo... Nema problema, morat ćete mi... Dobro, ja ću to. Pogledaj, sad ako mogu dobiti ja papir. Evo ti olovka i sad ćeš ti sebi... Samo papira malo ako imate. Neka Hoću ja svestica prvo. da ja sebi zaboravio stranu. Kako ćemo mi prvo peljati, jer Besko mi ne može ići danas. Možeš danas završiti, da se mora ostati. Moramo mi završiti noćas, ja znam da Dobro, možemo. Zato meni zbog tekstova. A zbog tekstova, A ja. to je drugo, vi, ja Ono moram, nema nikakvih ja problema, ja što treba, ako treba. A meni sad to nije daleko, ja ću to, eto mene za sat vremena. Čudno je od Mostara grada, jel? Ja to smiješa, to znaš. Samo ti si trebao ono Đulu snimiti, onda ćeš to već svi snimiti Đulu. Nema ljepše cure od malih O, ja bi to otpjevao, da sam ja pjeva, ja bi se. Pa dobro, ovaj... Nema ljepše cure od mene. Ja zapravio, a poljublju, tvoj rode moj. Znaš, ono malo kroz nas, starinski. Joj, rode moj. Znaš šta ćemo svirati tu? Ja još nisam narast. Ima tu jedna krasna medvjega. Ne moram se nikad raditi. Ne znam ja da Svirac je u ovo dobro. kombinaciji Puno harmonike kod duša, puno vam hvala. Ima ovo. a violine. Ja ću kasnije iskinuti, pa ja nisam. Vidiš kako ćemo raditi. O, ide Dobra čovjek. pjesma. Ti bi to desio. Važi, nema problema. Nego šta ćemo sad, ja nijesam našao pjesmu nigdje. Može se sjetiti bar jedne strofe sa Dalinko pjesmom Nemlija. Ispirano Hlavu Avlija. Šerbina. To bi ćemo mi odmah od Ibre telefonu. Da li ima ima. Ma ne, što se tiče teksta, mi ćemo naći, nego samo melodiju, prvu strofu da ovaj... Bravo. Svako. A sad? Tu jedan ton, ako napišeš, nema je nikad. Ja. U hladu Avlija. To je sad već ko sanđački od... Znaš što ovaj prvi ton? Možda ću ti ići, ja ću napisati. Što ja? Boga mi onda ćeš mi ti to snimiti. Znači ja... Znaš ti tekst? Ne znam. Malo od Ibre ćemo... A mi je samo važno prva strofa. Samo prva Ti strofa moraš melodije. bez postati ovdje, sutra. Posle onda ide Da malo redosli mi to safici, onda je perfektuiramo. čečka pjesma, jel? Tebi to sad nije bitno. Onda ide nešto ti si divna. Pa onda... Ti si bila Behar Grana. Onda će tu ići, a ovo, ono, to će safiti svoje. Ovo je zadnji posao. Nešto Ovo je baš rasvjetana. A ovo nije bitno, ja ovu snijem prvo, to je moje. U sevdahu rasvjetana. Jer ja, znaš što ja radim? Sve Meni ako neće ne da paše se sad sunce ne pjesma, ja bude. imam zadnjom stavu. Tako je. Da se Dalinko pjesma Đulistana, ti si pjesma Bistriša Drvana. Bravo, a vidiš evo kako nadolazi. Znam ja to, mislim da ne bi pogriješili, to je Safetak neki pisao. Jeste, ali samo refren da povežemo sa melodijom. Saj, Dobro, ja kaži nam. samo da povežemo prvu melodiju, Ne boj se ti. pjesma, pa refren onda što ide u ovaj drugi dio. E sad, 5 strofa, možeš pisati, ja ti mogu reći... ako znaš, na pamet, evo odmah, ja ću napisati ovako. Strofa. Evo, samo Safet da kaže, Daj mi odmah da vidim taj tekst, odmah prvi. evo, to možemo jedno... Odmah, eto, znaš, jer meni to mora znam. Ovo je Jozo Penava. Morate mi odrediti koja se s kojom veže, da ja odmah znam. U mene je malo kod vas Ajde, otpjevat ću ovaj prvu i zadnju. zabunilo što ste baš zadnji pjevali. Ajde, ja ću otpjevati Prvu samo strofu i kraj. vas svejedno. Ajde. Okej, Ide znači.
daj meso, daj kolača, daj sokove, daj, hajde jedi, hajde jedi. Pusti malo mase. Šta ti je u Ramazan mjesec? Jasna moja. Imamo 86 bila, sad 88. Kako a posto. Znači, ali na krka se... To je problem koji imamo, znači... Repeticiju pravi. Ti ćeš vodu, I šta piše, koji je tekst napisao? ti ćeš dušo moja, lakat suze gorke. Pa ne drži vam. Ti ćeš dušo moja, lakat suze gorke. Zadra tvoja oka plava, zasnu tugu pjeva. Svaka ljubav prava, nije zlato sve što sja. Nije svaka ljubav prava, nije zlato sve što sja. Dobro, ja ću uvijek kraj, ali kako ćemo pred... Kakva je među igra? Dobro, to je... Nek malo kraći. Nije zlato sve što sja. Ali kakva je među igra? Jer moram ja opet u rubato ući. Ovo je zavisno. Ova od refrena zadnjeg među igru. Snima se. Gotovo. Znači, Gotovo, nema. baku. Dobro. Onda pali. Ajmo još jednom, prelaz, molim. Moramo sad od početka. Sviraj među. Ide To znači. nije zaboravio. Zajedno ovako, ovako. Mora, to znam. Još jednom.
jednom. Znači, plakat tužne godine, Zadnja tvoja obrade. dva puta. Dva puta nadalje. Molim, kako radim? Dobro? Zajedno snimio jedno. Logično ide odmah ovaj drugi dio. Ne ponavlja se. Odjedno, neću ništa ponavljati. Nema ponavljanja, Tako je na nikakvog ploči, značenja. kako je Zaim snimio. A, nema. Ja sam ovu pjesmu... Napravit ću. Znači, Zadnja tvoja obrada. Za svu tugu pjevam ja. Nije svaka ljubav dragana. Nije zlato sve što si dala. Nije svaka ljubav dragana. Nije zlato sve što... sve što... Dobro, ja ću... Dobro, evo ovako, samo malo da ja znam tamo, evo ovo Pa ja ću snimam vidjeti. sad. Ovaj refren, da ja na kompjuteru, u stvari droga, da on na kompjuteru ubrza, ne? Nego ubrza da malo refren, znači refren malo ubrza. Znači pa onda ide sve što ali pred foršpil kako ću, nemoj kraj pjevat, nego pred foršpil. Nije zlako sve što si dobro, foršpil, pa onda... 3 strofe ima, zapiši. Imaš i fosforu, nešto drugo malo prije. Bolje ljepše. Tamo. Dobro, onda... Ante, 3 strofe, jel? Jeste. Good, gotovo. Ja se da zajedno kako on išao? Tako je išao. Jeste ovo je ljepši fosfor? Nema tu, sve ima tu, znaš, ovo je radni snimak koji ću ja kući saslušavati. Dobro. I ja znam šta ću poslušati. Šta ću uzeti To od je njega. gotovo. Gotovo? Nema. Da su malo. Mora ovdje ići cizdur. Jer to toliko nosi da to To nije. nosi pjesmu. Znači, Moja intonacija. Etmo, vidio, kako šuplje, Molim te samo, Bečko, sad pjevaj ozbiljno kod da si na koncertu. Jednom, fino, ako ne smeta, ako nema nikoga. Ma ne vjerujem da... Nema, Samo jednu strofu. ja samo... Dobro, to ne trebaš ovu Ja, pjesmu, samo ja da govorim. dovoljno poznajem, pa ćemo kasnije snimiti. Pjevala je kao slavuj iz Behara, kao slavuj iz Behara. To je Još to. jedno, molim. Sad idemo. Nije samo Ja sam ovaj daj mu. pjevala je Šemsa mala, Odmah. kao Šemsa mala, kao Na slavu. ruku ideš, samo gledaj. Gledaj ruku, Molim te, znači- moramo brojiti. Da. Poslije ću vam reći da smo naopako, znaš, pola takta, četvrt takta. Ja. Znam ja otprilike kako treba. Ajmo, idemo. Ali eto, ajmo. Pjevala je Šemsa mala, kao slavuj iz Behara, kao slavuj iz Behara. Zbog njezine, samo 2 udarca, ajmo. Ima, Znači sve odmah. sve 2. Zbog njezine Pucale su čaše vinske, pucale su čaše vinske.
hoću, ali Savko, broj. Nije problem. Kako ide kraj ove pjesme? Znači, prodaj... Ne, kako ono zadnja... Bila je Ja. Ranije malo. Ajde zadnju strofu. Zadnju strofu. Zadnju strofu. Evo, Vorspiel pjevala je Šemsa mala F mol, 3 strofe pojedinačno, ja? broj sam. Samo skrati Šemsa kako ti znaš pjevati. Idemo dalje. Ovo je riješeno. Ja odmjerit Biće mi problem u prvom dijelu pjesme, ona dva, što idemo, 1-2. Neću. Kojim se tu... Vidit ćeš ti kad buban ja pokrenem tamo kad tebi bude ušlo. Ajde Šemsa. Pjevala je... Šemsa mala. Znači kraće zadržava. Kao slavuj iz Behara, kao slavuj iz Behara. Bravo. Nemoj skirava, to je smiješno. Idemo dalje. Koja je druga pjesma? Drugo, hoćemo li ovu Safete, ovu pjesmu, ovoga isto Safeta Rahmetli Kafedžića. Tekst ono što rekao, kad umoran budem pao, hoće li? Evo ti je kod mene. Morat ćete mi sad objašnjavati, ja neke ne znam. Neki. Čema melodija? Mora ja naučiti Boga 4. Ja sudbinu neću kleti. Čeo ti? Dvojka. Sa pjesmom sam drugovao, sa pjesmom sam tugovao, sa pjesmom ću i umre. Znaš ko mi je pjevao ovo? Ljubo Bakula. Ovo je... Pao. Znači... Moram budem pao, ja sudbinu neću kleti. Znači pazi, ja sad učim, ja brzo to riješim. I kad moram budem pao, ja sudbinu neću kleti. Sad dalje. Sa pjesmom sam dugovao, sa pjesmom sam tugovao, sa pjesmom ću pjevati. Pogledajte, lijepe cak. Sa pjesmom sam dugovao, sa pjesmom sam tugovao, sa pjesmom ću pjevati. Nakucao se čaša, napjevo Vidiš da sam osjetio da sedamo svim. Napjevo pjesama, napio se nektarčina sa rajskih usana. Nakucao se čaša, napjevo pjesama. Znači, kratko, znači, izmini, ovo je vrlo važno. Evo. Nakucao se
Ram, taram, morat će to ići, vidi, to mora se tačno odrediti. Reći, Ono stvari. Nakuto se čaša, napijemo Pjesama. Na pjesama ideš. dvojka. Ne, sad. Pjesama. Ranije. Prolaziš dvojku. Dobro. Jes, ajmo. Nakuto se čaša, napijemo pjesama. Znači, pjesama. Napio se nekada. Sa njenih usta. Ovo se mora tačno riješiti da ne bi bilo problema sa ritmom kad dođeš. Ali Ti navikao ovako, a ja u prvom napravim dijelu ovo. ideš sve dvojka, samo na Nije jednom mjestu problem. imaš ovi. 7 osmina, znači... Ne. Pjesama, jer ne može pjesama i onda si niđi. Pjesama. Mene izbaciš. Napio Ja bi se tek- nektar vina. Ja bi tek išao, napio se nektar, ja bi tek tad Ajmo, ušao još u jednom. dvojku. Ajde, Znači, svirajte. Nakuco se naša, napijemo pjesama. Napio se nektar vina sa vidi kako bi po ritmici išli. Tako je, mora tako. Ako ne valja to, jer ja osjetim da to Ovo je tako... ovako mora biti podijeljeno. Odlično. Ovo su podijeljene Poslije će stvari. nam reći ovi kao, ja vidi kad je brljali pa... Jer sedam osmina je nedovoljno, bio je dovoljno prekratak je. Vrlo dobro. Kako, ne znam, ako ne valja, Ne, govorite dobro, mi. Ja sam ovo je to. ovako treba. Znači, znači pjesama, znači malo, bravo, znači napjevo pjesama. Ljepotice milovao, jesmo tu razvio, vraćao se kući zoro. Jesam naše slasti, u joj nisam prašao. Pa sad kad mi duša boli, barem znam Čekaj, zašto. Gdje to? Jesam našo slasti, A to? Jesam našo slasti, tu joj nisam praštao. Ne praštao, nego praštao. Morat ćeš tako radi izgovora. Znači, jesam našo slasti, tu joj nisam praštao. pa sad kad mi duša boli, barem znam zašto. Jesam našo slasti, tu joj nisam praštao. A sad kad mi duša boli, bar znam zašto. Ponima pravo. Prava podjela. Nagrio se sunca žarka, nagledao svih ljepota. Naljubio djevojaka, ovima iz oblaka, šta više od Života, znaš. Šta više od života. Ajde, još jednom. Naljubio djevojaka, kao bila iz oblaka, šta bi više od života. Šta bi više od života, Šta bi više od života. Vreme nosi dane, krši Bog dane. gdje je to? Gdje piše? Ne, ovdje. Vrijeme, ne vidim niđe. Nema, Vrijeme da. nosi dane.
Kako ide tekst? Vrijeme nosi dane, govori. Pa znaš tekst, reci ga Besko. Znam, pola, znam. Vrijeme nosi Dane krši moru grane, slomila se ovu krila, jedna mladost bila. Znači, vrijeme nosi dane, reci, ja ću otpjevat, reci. Ima, sve snima, pazi. Ne, ali ima još na papiru. Reci mi tekst. Vrijeme nosi dane, krši boru grane. To, znači, slušaj sad. Vrijeme nosi dane, kršim boru grane. Slomila se ovu krila, jedna mladost bila. Vrijeme nosi dane, kršim boru grane. Slomila se ovu krila, jedna mladost. Znači, to, znači sad je vidno. Ne. Kršim Bogu dane, Slomila se ovu krila, jedna mladost. znači, ovaj Jedna ton. mladost bila. Jedna mladost. Možeš i tako. Jedna mladost. Bila. Ovo je postavljena dobro. Imam sve upisano. Čus, nema zime, ne treba Pauzu samo. ništa. Foršpil će i... Se ovu krila, Jedna mladost. bila. Ajmo to snimiti. Idemo, znači. To. Život rane, slomila se ovu krila, Slomila se ovu krila, jedna mladost. Molim te, znači samo jedna mladost je u pitanju. Jedna mladost. Bila. To ću ja uraditi, znači. Bilo dobro. Sad znaš, sve imaš. Sad to Ajde idemo. Slomila se ovu krila, jedna mladost. Bila. Ljepše mu fis zvuči nego na G. Jel? Ja mislim, a? Meni je ljepši ovaj fis nego G. Samo ako ti nije teško Da, svirati. vidiš ti dobro. Pismo, ja ću staviti to ovdje. Volim te metiti fismo. Stavit ću ja G-mol. Ili Fis-mol. Ljepše je fismo. Ljepše, punije. Ne izbija gore, znaš. Znači, ko- znači idemo pola tona niže, znači Fis. Fis-mol da probam, ja? Manje. Kraj. Slomila se ono krila, jedna mladost. bila. Sve ovo što smo svirali, otpjevali će ići iz Fis-mola. Ljepše mu je u fismo. Tako. Ja sam to rekao tamo i nema zime. Sve Pismo je piše. ono, znaš. Šarka. Ko guslarsko, heračko bijanje. Ono vlaško. Ljepše je ovo malo. G-mol ne dolazi u obzir, znači Ljepše u fismo zbog. Fis-mol će i završiti tako. I šarka, ptica. Ptica, čujem ja.
osvija. Slušaj, Dobro, to je završeno. Nemoj odmah, bola. Ma što ti A je, ja pa znam, sviram čitav vrijeme, lako je to riješiti kasnije. Evo ovako. Idemo, šarka ptica, D-dur, po sanđački please, sanđak trans, molim vas. Samo jedno. Ovdje mora ići. Bravo, bravo, bravo. krasno. Pjesma ipak. Toliko mi je drago što ja učim ove pjesme, ja tek sad učim. Neke koje ne znam, znam ih dosta, ali Ne bi to ima nikad ih mogo naučiti da ipak. ne voliš. Da ti voliš. Gotovo, evo ja ću sad, znate šta ćete sad? Prvo ćete vi otpjevat. Ja ću samo čukat za vama lagano i nek stoji taj vaš snimak kako pjeva. Daj mu intonaciju, molim te. Pa ću ja to saslušavam malo. Nije to gore. Eto, ne? Može malo više, a? Ovo je mirnija pjesma, ne treba izderavati.